Vamos a bucear acá en el Paraná. No hace falta ir a otro país. Practicar buceo. Acá con los muchachos de la Armada. Todo el equipo. Y las patas. Voy a mostrar cómo se va. Te tenés que poner siempre ya el respirador. Inflar el chaleco. Y para ir al agua, y es un paso. Con un paso no va al agua. Ya estamos, ¿ves? No hace falta ir en otro país. Ha oréko rohosẽvo jepe ko mba'eichavéi la rohóta. La rohosẽvo ni chéko Paraná diez kilómetros rohasa chévi, diez kilómetros ha ni Paranápe ndaikatúi aha. Ni nada ndarekói. Ha la rohóta la otro país rohosẽvo, más que la isueño la ndohosẽi la Miami nunga oime la Nueva York, la más upéva la naisueño la Paraguayito, rohosẽvo. Pero la dos millon'i tekakái ko moõ ehóta, eñeme'ẽmína dos millon'i cada mes, 30 días hína, ha upe moõ upe la ehóta. Og̃uahẽpe un mes edebe pa cuatro, cinco millón ma edebe, ha nde dos millón de la nde sueldo, ha moõ upe la ehóta eñeme'ẽmína, moõ, moõ upe la ehóta. Ndéko nde ykuéra ko la pe Estados Unidos me okorre oiko, porque peẽpy 300 millón oime. Che cuatro millón ndajure, cuatro millón, ha cuatro millón agana cada mes, embajador oikóta chegui cinco meses, embajador oikóta chegui. La hembýta, po. Ndéko nde nde ykuéra oiko péipe peẽ perekopa quinientos mil millones cada mes, moõ la ndehomo'ãi, moõ la ndehomo'ãi. Ore katu chofer zapatilla ore perõ, Panamá ndaikatúi roho. Nde katu pe reha péina, no hace falta ir a otro país he'ikuaa. Umíva ko la hikuentaite voi amboty che cierre che bola mba'e. No que es la vida ya sea, porque no que a veces con la vida o japetepaite ndeje nde merece nde ni neimo'ãi tipo nde pe péante la merecea ni pechami nde ha ni pechaite güey roja porque ndéko oimeápe ne mitã'i güey oimeápe nde sy nemombosẽ mba'e porque nde ta'yve tractor chofer pero eñeimaginamína mba'e oiko ndéi presidente o sea eñeimagina. Mba'éra nde'úi tare'ýi mba'e Paranáme, porque tare'ýi mante la pira ndahelikáo ya, oime salame ho'úva. Upéva si nde'úta la boga umíva pira delicado pe dorado umíva nopenamo'ãi nde. He'i chukoitéiko pende equipo'i emoĩva pe ne lente nde la omoneĩmíva pero pe emoĩmba ápe pe pe ahamóva upéi ápe pe nde ko péicha ima'erãmba. Upéva si ejoguale ndopy depredador pe porque nde depredador le ndovoípy. He'upa la ejuhúva. Upépe espectacular nde equipamiento-pe. Aunque aunque emoĩ rei voi ko'ã cuestión de la 3 horas media ñetijopýrõ ne nde ndojapomo'ãi nde mba'e. Sin equipo ojepo'ígui. Sin nde pytupukúva. No tenés que hablar más. No, señor. Estás un estás usando de tu poder. ¿Entendés? Claro que sí. Me voy a mi casa. Si me querés atajar, atajame. Adelante, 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 adelante. Señor. Voy a traerle a este tipo para que venga a hablar con usted. No, no me voy a tranquilizar, Alfredo. Estos tipos están abusando de su fucking puto poder. Tranquilízate, tranquilízate, tranquilízate. No sé por qué te metes con él, porque él quiere. Yo sí, yo me voy a ir a mi casa. Casi le chocó. Ese es brasilero, no tiene su entrada al país. Él es brasilero, no entienden. Casi. No, yo no tengo antecedentes, pueden llamar ni siquiera consumo alcohol. Quiero irme a comprar comida. Quiero irme a comprar comida. Quiero irme a comprar comida. ¿Puedo entender eso? Quiero ir a comprar comida. Quiero comprar comida. ¿Usted quién es o qué para gritarme así? ¿Vos quién puta sos, decime? Personal policial. ¿Vos quién puta sos? Personal policial que está haciendo. No, señora, no es Estoy con usted. haciendo una barrera acá. Usted casi me chocó. ¿Vos quién? Después ¿Yo me te dijo- choqué? ¿Dónde? ¿Dónde? Mostrame. Ahí casi me chocó. Vamos a firmarnos, carajo, porque acá ya me... Muy prepotente está haciendo, señor. Dale. Cruzar más largo, joder. Que ¿Quién es? Es su, no sé, su amigo de, que trabaja en, no sé, en el Ministerio de Hacienda, algo así. Dale, dale, pues. Habla, pues, ya. Habla. Habla quién te estaba por atropellar. Habla. Habla. Le está atacando a mi amigo que es brasileño y dice que no quiere entrar al país. Mentiroso, mentiroso. Me estoy yendo. Señora, ¿estoy hablando con él o con usted? ¿Y por qué no se ubica entonces? Señor, señor. Estoy hablando con él, no con usted, no quiero hablar, con él, él, acá yo, él. Señor, vamos a No, respetar. quiero ya comprar comida, déjame en paz. ¿Qué voy a comprar comida? Y por eso usted me va a chocar a mí. No, yo no te choqueo. No me, no me vaya a tocar, será. Señor. No me vaya a tocar. Señor, ni un tranquilízate. pelo. Señor. Porque ustedes no pueden hacer eso. Tranquilízate, no. No me voy a calmar. Quiero comprar comida y dejarle en paz a mi amigo No, no brasileño. podés tratarle a una señora así. No. ¿Qué señora? Y la señora ¿Por qué otra se mete? Si no es con ella, estoy hablando Ella con es él. nuestra jefa de acá. Ah, ¿en serio? Ella Que es venga nuestra entonces jefa. acá y me diga, yo soy la jefa. Que venga. No, vaya a ser así, No. señor. No, no tenés que ser No, así. no, No, sabes no, que no, soy no, un no, desubicado. Quiero comprar comida. que desubicado, Me ¿cómo quiero nos ir a trata comprar nosotros? comida. Usted ¿Puede tiene que entender tratar- eso? Ha que la ne añaitykue moõi osẽ ko arriba ipanaderoguánte che. Ndetano la so'o apu'a revíro umíva ko ivevýi la ovái. Ha'e la ijaheluvaipa umi ha'e jey la oho opograváta ha'e jey la oñembovalea último. Igualmente che hermana, che hermana yma orregollamo'ã, oimeta orregolla iména ha'e jey oho ojapo la denuncia. Che hermano oikesẽ he'i pe la nde ohecha upépe nde videokue. Che hermana oreko la récord número uno la achagua show-pe hína ipe'ánte chugui. Chaite la ipochýta opytávo ko'ág̃a che nde tavyraícha la mbykymi la ñambosyvy ndive ne pantalón la jajuhúta otra cosa porque no creo la nde bola la pechaite la earma cha la péra ko oremotĩmba ore cha ejogua la peluca eñemoakãgue puku cha porque ñande eja cha como arriba ñande eja vai. Fuck you, he'i inglés-pe oñe'ẽmba tembi'uehápe che ãime umi torno brasilero che aikarúva hína che mba'e che cerveza hápe cañahápe aháta nde la inglés umi añe'ẽta nde mba'e vyropã la ere che la ha mba'éiko umi policía peña upe la ndapejaharráinema ág̃a ou umi iki'ĩa umi igueno'ĩa umi aje'i pembohejýgui patápe la ko'ã tupéicha la sarambi ojapo ndéve no me toques he'i gua'u. Ha'e gua'úngo oĩ kánchape umi moketehápe na no me vaya a tocar umi hapoitei gua'úngo ha'e gua'úngo lucha libre de con referente gua'u oĩmba no me vaya que que pejagarra che peipete pe yvýpe pegueraháma hína. La única cosa la nde ejapóva la mundo ape ái la oimévo la epensa la eĩ are la nde chica ndive oĩ hendive toda la vida. Ne mokõi hendive. Ne mokõi hendive. Porque me pehecha péape ojapo hína pe he'i cada rato jepe osapukái gua'u. Péa calentamiento amo hína, péa un, un latita amo hína, péa, péa do, do latita amo hína. Upéi ou pe opa calentamiento pe cinco, seis latita tu hasẽtama hína. Hasẽtama hína po ndaha'éinte ha'e, ha'e ore colegio chico hína po hasẽta hi'égue. Hi'égue ha umíva mokẽte'ápe metemo'ãi porque mba'éicha ñe mba'éicha ñañesentíta la nde kóta oĩna hasẽ ha'e upépe hína upéi ono imandu'átama hi'égue hína. Upéva eevita upéva problema la nde chíka ni ne mokõiha. Tercero atu'ánga he'ítama nde hína no omombe'usétama secreto, secreto ma omombe'uséta. Upéva tuja hembe osysyipátama ka'ajúicha ombe'u ombe'úta nemoĩ la secreto ombe'úta nemoĩ. Umi nde umi nde umi nunca. Nde ekonosétama chupe siete, ocho años tama hína ha ha'e ni nunca ndopoi chugui. Ha ág̃a omokõ ka'u opoíta chugui. Ha upéva omoĩta en riesgo ahí, omoĩta en riesgo ahí la pende relación. Upéva ikatu peje'eha porque opoíta chugui umi secreto ndaha'éi, ndaha'éiko umi secreto umi kangy, umi ombopyryrỹi korasõ umi ha'ete voi umíva umi orretumba korasõ hína umi tumba ipyha ipúta ne korasõ'i hína la ehendu hína. Tercero katu onohẽtama nde en cara hetaiterei mba'e. Tercero upéva katu ja, upéva katu ja onohẽtama nde en cara no porque nde péa ejapógui péa che roperdonáita nde. Ha la neperdonáigui nanemandu'amo'ãi voi po naneperdonáĩ voi la verdad hína. La kuña oĩ libro secreto la nde naneperdonáĩ voi ha'e hína po ha'e oikóta gua'u la hesa'ỹi. Upéva onohẽta nde en cara upéva omoĩma en riesgo upéva la nde relación hína. Último katu he'íta nde nde mamáme he'íta nde. Ha cierto ko si ma oĩ ko lo oĩ la isuérape, oĩ gua'u ko lo oĩ la isuérape, cierto gua'u pe ae po la cierto gua'u ñande pica pe, ha upéva nde evita nde evitate nde oĩ la nde chica ni ñemokõ e evita. Ejogua avesa la cerveza emondo iñamigakuéra ani tomokõ, hikuái upépe tojoarregla. Péro ndaha'éi ku ehóta hína ejoguánte la cerveza mba'e eho ehejaite mba'e chupe la iñamigakuéra ndi hína la ehayhu oĩ la nde eipotái tu la nde relación oiko. Nde porque ápe oĩna ndaha'éi no ndaha'éingo hína la ha'éngo che hayhu ni mba'eve. Ápe no nde cuidado nde moĩva nde parte ndaha'éi la ha'éngo che hayhu ndojapomo'ãi. Ani ág̃a upéi he'i nde ág̃a oñembotalía si no me acuerdo no pasó mba'e he'i nde ág̃a nde neme'ẽ ajuja burro aigua ni burro aiguápe. Oime ohayhu ehayhu emondo pe hikuái orekónte la peteĩ ataque de ñamoĩche la ataque la ombe'use la he'ise la ndojokói. Como kuña hikuái noaguantái upéva orekónte hikuái. Nde tuicha la caso ñamoĩche eho eheja chupe la ocho de la noche mba'e. Omoko'ẽi la diez nde eho jeýma ha econtrola ma'ẽ la nde chica ehecha kua ko ehecha kua ko omoĩ hikuái ko falso ko pestaña falso nunga. Péa oĩ ho'a vove, péa ja al revés oĩ vove, upéa ja ohasáma la peligro. Upéa opa peligro upépe. Ikolorete umíva ja sangambipáma hína pe hy'aipáma hína. Upépe ja ohasáma la hora de peligro. Upépe ja ikatúma ejagarra eho emokõ hendie. Upépe ja nde'ivéma imba'eve. Pero la upéa ondo'áiti hína la pe pe falso'i ág̃a pe imaquillaje kolorete umíva oĩporãmbaitéiti hína pe normal itio. Upépe katu si eho jeýnte. Eho jeýnte nde ógape eho upépe umíva mba'e ejapo ha eju jey ehechávo la petaña umíva ja yvyepáma ja ág̃a he'ipa esajepa upépe hína mi amor he'i nde mombyry nde echa upépe ohasa peligro. Chau upépe peligro. Chau, chau. Pero la eho nde nderecha hína katu ha no'ẽ mba'e ne'ĩtio la hora mba'éiko ja'ejúma que no'ẽra piko que íbamos a estar tranquila con mi amiga he'i nde eho jeýnte, eho jeýnte upépe oĩti peligro, oĩti peligro. Eipuru kóva. Ifácil kóva, ifácil kóva porque peteĩ peteĩ ejemplo, peteĩ jaguarete guácho ha peteĩ jaguarete cría ha la kuña reko el mismo lento, peteĩ jaguarete ecría oreko ha la vez ha la osẽ ojapóta ndéi sarambi hína. La ereko toda la vida upéicha ha osẽ ojapóta ndéi sarambi. Pero la epoimimi chugui ehamimi ema'erãimi ekontrola nde ha. Ha la misma ndojapomo'ãi mba'eve ha la kuña la misma cosa nde eñongatu año osẽ ojapóta ndéi sarambi hína epoimimi nde che. Ha'égui oho opo ha'égui como kuña oho manda okuente'aimi opoi manda la ikuento la ndopoírõ la ikuento ngo okapúta py la ivena principal okapúta ha omanóta la misma cosa ndéi omanóta ndehegui ha epyta jeýta ne año. Ha epoimimi ohóta ojemboyvytu'imi opoi'imi la opoi'imi mante la ikuento upéva la ñatende opoi'imi mante.